Sewakile enhlizweni umhlobo wami nguyomkhulu ezinhlotsheni ngithandile umhlobo wami ngisenguye omdelile umhlobo wami nxa ekhona wazithanda wazisusi zono zami umhlobo wami nazizinyembezi zami ngangituka endleleni unyenyeza emizweni ungivusa emoyeni uyathwala thwalo wami umhlobo wami uthi wongithwala nami uthi wongithwala nami wayehlatshwa njengemfana azangenzo wangumntwana yenhlahla yokwazana bonkeke ba ngamfuma
nguye namhla njengezolo umhlobo
vamwe vasadzinori zviyagai mara ndini Jesu inini ngaimisa mudzimu wanga muthu abviva mudzimu wanga ukotakuwa mukati ashwanya kuima mudzimu wanga achiyamba ngaini Jesu katova dhologia yezvinera kufuna zvichiteya mudzimu wanga shukufadzani hichumeronga Jesu amen. Hallelujah. Riambuliwa mzimu alitadulu wari tendera ubana mbusele na musingano madekwana. Watu wote wengine waone pano pasi ya mrunzuru kala zidilori aingo ba utari havo aingo plana havo zo plana ngalita duru basa tuba ho. Watu wa mzimu mudzimu orividza apida rite iphilawe ritevedze fungo lawe ngauri ori achisedza avona shango lothe lovumburuchera vuvili so namusioridza vone zori vadeva zvipfe zori kana vahungudziwe zori zvipi zvene vakuzviita zvitovavopa rimwe dhuva ara vachinyakoaripa kavazvisiye vazvirati vapambane nazvo vakaverewea mavumba. Haleluya. Rione namusi machero ariyo rimatubi yakashangolile vashindi ndeita dhuru unekufuna ribuyerera une rote buseni chibuyera buseni muyofuna ubuyera mudzimu unovaona. Glory to God. Amen. Yes. Mchumali unaitana berari rikagova rushaka rwaririna rini rushaka rwaririna rinowana hangeta dhuru. Mara avavi rushaka rwaririna rini vohwara zviviri ara vava zviviri vahwara zviviri vavamuita zviviri vala zviviri vanava zviviri muririna rini havo opera. Vatu wa mzimu mprofita uri achikanda apa rimwe lamadhova oima apa la foundation ya Musanga ari achima ari avathatava ngakatava idzi kutova na vamwe vatu vene vadobva vaona musi watadhuru kufuna riotangana navo. Kamusi yanga vavone vamwe vavasiyo ngechechipinda zvikanduro vamwe vavasatobhedhiwa kamwe wavo kuprofiti wavone munene rekwamba ngaye unofi Jesu uamba rutiya vapedza uamba ngavaprofita vawe zvavazvopera napumonelo ryalitemba veralifanidzwa nembiluni dzacho zvori muprofita oamba mara ndikakuringelo dhwa musipala ichirinda
hanepo msero wavo ndiwana wanga moyo chitako wambara woche. Tenda wa mkundi mwana musipezi mwana. Uri na mdini wa shiva kaba baroi yani mana nija gusika mdini wa mzima. Bagaba babi hani mana bagaba zitakwa hani mana nija gusika mdini wa mzima. Glory to God. Jizoni zoni mtimwari zazo ni gani mwana. Ngauri bachindiri. Liya machero ni kuvubunga banjinga panda. Mashengo hote hobo kubungiwa. Bwana bosara ngotaipa. Glory to God. Amen. Hallelujah. Ari milai. Ronosi. Doni besi. Lelo ikile la bali ho. Delo koto daloni ngalo mateta. Nga rokuvangana. Nga koto dali vele zumshumo wopelela. Biunizash. Ube mtanga ena saite zwi. Ube msizana ena saite zwi. Ube mkeguru ena sachimla chisora. Ube mkebasa wongu. Yonke kurene nabantu bamtama nabana bazini thoma mtama uri naye hama kuruwa mkene litobuye mbili ngolu wewe ndimo mzimu sina usibi ma Glory to God. Amen. kama bekutsia mkene nabo watu batama andi jiona kutsia mkene bangaba kutsia ngama atibona bamunna na sasodei Amen. Amen. Glory to God. kwa ndimo mzimu rikofuru wakeli bakusanga batwashi arika tulishote kenisha ngoni unamudu wa mawa mzimu wake pale naka gorusha gorusabe Amen. Yes. Glory to God. kariwale besi ifanana Pisale maneti Psalm chapter 19 from verse 9. Namutuka angatondangani nayo dzawe ngawatevesa zvefungo laulamba nendutodanga mbiru yanga yote soko ndichanda rataye waraya ngiruni yanga nditsulanda kulonga zvewamba nditela uri ndisutanuchere nditela ndisutanuchere vaso akaudaka muna wachimbira ndeurugapanda mudzimu achimbira rwendo rwavo rwavudi mara ngororo zipo chiti dzinyemuro dziyatakuwa iwo munofuna kutorwa nadzo dzichiri dziyata wari hai fyauna mulingo ndosire nachivana vanhamihai vachena mulingo ndimotojana ori vakufuna mara jehova anotatiundovavechana chivana chori
wajana ngapo yafa. Ndikazo chife mdinomu wa mzimu wa ujeni magosi au ujena wani na wamahari na funga za wahari. Bani wa chibina chabiti sana tijeni. Waima wasiza seza wanabera wa mzimu wanga mlingoko waima pandanga. Abato divatu watu dana na mzimu ngajifiri. Watu de jesu munofu wa chipamba nuri. Wata pamalope hata wa mgozi chipamba nuri. Kiba vurama atu waboda ndiye. Amen. Hey. Glory to God. Kotsianga milanga. Mkomano nga mratuanga. Waibona yondira. Wabona na uneka upelera hoi. Ndina mzimu. Hallelujah. Ndile ya wanonga Joseph. Chibira mtanga na matupu. Na wakoma na wakasa mfuru. Marobana ndila miruni yao. Yaoni wana matuanda kuchena mtimo mzimu. Na wama nitubia. Okote endo rachishika shangu na mtubia. Aike zibi. Amen. Rosi fofi ode wa uti zibi. Amen. Amen. Hallelujah. Angesha kanga Babel. Ahanita zibi. Aribari Genesis 39. Genesis chapter 39 from verse 7. Hariyo no bamaduva zoraro msazi wa mune wawe araberesa Yosefa mu emura ari rara nanne ene aramba apindura msazi wa mune wawe ari edzo ubona mune wanga arondi chitu pano mutani zote zine abanavyo ozikumedzera zvandene zvanga pano ndunino hauna apira wonenga bukoma hauna chinendisi chirange aralesiwe ngauwa vamusadzi wawe ndingaita hani chivi chingapa ndachinyapa ndamudziya zviyambo zva musadzi uyo zvava zvenezvo madhuva ote ene adihana asirale naye asidhure naye hari limwe dhuva Yosefa achijena nduni wadoshuma mishumo yawe hava usina mutu nduni musadzi uyo mufaranga nguvo arirara nanne ene ashava siya nguvo chandali chawe abva nduni musadzi zvino achivona osiya nguvo chandali chawe ene ashavera ngeinda habidza vatu vamutane wawe vabudzari niyazvivona uyu munna wa muhebheru womudhisafana uri atambe ngarineha udhane ari arare nanne nendambotava mukosi achipanda kusa ipindi chibidzerera ashava abva asiya nguva nepa. Hallelujah. Wavakamba mazvipilinga wavachi kuzvipa padini musadzi murwana akuzvipera mutukana have nevasadzi vavana musavanidzipei tenza ndimashinga pana mudzini tadurunoraveresa ngauri navatanga vanhu vodziyamwe zvamazviva sokutawera vachijena mara komu mutanga enati Joseph favachimupa zvidiwa ngachipinga chofanira achimunesa chipinga chote mara achisisavona mutanga kudhinaka achiya chikomunakisawo ipfira mudzimu chikomunakisawo ifurupedzere ngauri mbiri yodhara buvi yatomova isara